Baik, selamat pagi, siang, sore, dan malam. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjabarkan video tentang penjelasan shaft, gear, dan bearing. Namun sebelum memasuki topik tersebut, izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Perkenalkan, nama saya Gerard Mahatma Murid Putra Simanjorang dengan nomor pokok mahasiswa 220605930 selaku mahasiswa mata kuliah permesinan kapal. Baik, langsung saja kita lanjut. Oke, mungkin untuk pendahuluan, pada kesempatan ini saya akan melakukan simulasi perhitungan yang bertujuan untuk menentukan ukuran poros atau shaft dan roda gigi, gear, dan bearing juga. Langkah-langkah tersebut akan mencakup perhitungan dimensi dan kekuatan material yang diperlukan untuk memastikan efisiensi dan keandalan sistem mekanis. Selain itu, hasil perhitungan ini akan dikombinasikan dengan analisis kekuatan bantalan atau bearing untuk memastikan bahwa komponen tersebut mampu menahan beban operasional yang ditetapkan. Penelitian ini bertujuan untuk memberikan panduan yang komprehensif dalam merancang sistem transmisi yang optimal dan tahan lama terkhusus untuk kapal. Oke, sebelum masuknya mungkin ada perlunya kita tahu bahwa data kapal dan engine yang saya gunakan. Di sini saya menggunakan kapal yang saya dapatkan untuk ship owner TMK1 saya, di mana tipe kapal adalah bulk carrier dengan DWT 11.000 ton dan kecepatannya 12 knot. Oke, untuk perhitungan mesin yang saya gunakan sudah tertera pada layar, mungkin bisa dibaca, lalu akan saya skip untuk mempersingkat waktu. Baik, untuk material yang saya gunakan pada shaft dan jet saya, informasi data materialnya seperti berikut. Shaft material yang saya gunakan stainless steel dengan spesifikasi detailnya seperti di data. Lalu untuk propertiesnya juga sudah ada di data. Oke, untuk nextnya. Baik, untuk perhitungan shaft, saya sudah pernah melakukan perhitungannya. Di sini saya akan mencari twisting moment dengan rumus T sama dengan P kali 60 per 2 VN. Maka saya telah mendapatkan hasil twisting moment sebesar 90,866. Lalu yang kedua, saya juga menghitung tensile strength dan shear stress-nya. Yang dimana itu saya mengalihkannya dengan safety factor yaitu 8 sehingga dapat hasil seperti berikut, yaitu shear stress-nya 15,625 dan tensile stress-nya 34,375. Nah, hasil dari perhitungan dan iterasi tersebut menghasilkan ukuran inlet diameter dan outer diameter sebagai berikut. Yang dimana saya juga sudah memvisualisasikannya secara AutoCAD-nya untuk gambarannya seperti tersebut, dimana ini akan menjadi hasil gear-nya. Nah, kalkulasi gearbox-nya juga sudah ada di situ. Oke, untuk next-nya. Nah, untuk next-nya kita bisa menghitung bearing dari nilai-nilai yang didapatkan, kayak diperoleh nilai WT, WN, dan WR yang akan digunakan dalam perhitungan total kekuatan pada bearing. Nah, tadi kalkulasi gearbox-nya seperti berikut dengan ada tertera juga rumus WT dan WR, di mana WT sama dengan T per DP per 2, dan WR itu sama dengan WN kali sin sudut. Lalu setelah itu kita bisa menggambarkan skematik untuk perhitungan beban pada bearing seperti statika struktur seperti ini. Lalu untuk perhitungan juga sama, yaitu sigma fx sama dengan 0, di mana sini tidak ada gaya yang bergerak secara x, maka bisa kita abaikan. Lalu untuk sigma fy sama dengan 0, di mana di sini tuh ada gaya ke bawah tuh 567,2837, lalu gaya ke atasnya 806354, lalu gaya ke bawahnya. Nah, yang itu yang dicari. Lalu setelah kita masukin data tersebut, kita dapatkan 567,2837 sama dengan AY plus BY. Nah, untuk gimana mencari BY, kita bisa menggunakan sigma MA sama dengan 0, di mana kita masukin angkanya yaitu 453,827 tambah 0,4 BY, di mana BY-nya didapat. Lalu setelah itu BY-nya dimasukin ke sigma FY sama dengan 0, lalu dapatkan nilai AY. Seperti itu. Seperti menghitung statika struktur seperti biasa saja. Oke, mungkin sekian yang bisa saya jelaskan secara singkat. Untuk orang yang mohon maaf. Sekian dan terima kasih.